bulan September. Tanggal lihat di finish masing-masing. Saya berangkatkan 3, 2, 1. Jadi ini sudah tahun ketiga. Tahun pertama kita tidak bisa melewati terowongan, tahun ini bisa. Kemudian juga bisa mendekati kawah. Jadi ini kesempatan untuk para pelari ini untuk bisa melihat kawah, karena selama ini wilayah kawah masih tertutup. Kenapa? Karena sampai sekarang inlet, jadi jalannya air keluar itu belum ditemukan. Akibatnya nanti air danaunya itu terlalu banyak sehingga bisa terjadi seperti di Merapi itu wedus gembel. Jadi kita harapkan Kelud Volcano Road Run ini bisa terus berlanjut dan jumlah pesertanya bisa lebih banyak. Memang kita batasi, khawatirnya jalannya masih kecil, kemudian kalau terjadi kecelakaan bagaimana. Tapi tahun ini sudah bisa kita tambah, dulu hanya 200, sekarang 600. Mudah-mudahan tahun depan bisa lebih banyak lagi. Sampai ketemu bulan September tahun 2019 tanggal 15.
Alhamdulillah Volcano Kelud tahun 2018 ini berjalan lancar dan pesertanya masih tetap kita batasi dan mengetahui dari Blitar kita karena menjaga keamanan karena situasi yang di atas masih banyak lawannya, sehingga untuk tahun-tahun berikutnya apabila sudah berjalan normal akan kita kembangkan pesertanya lebih besar lagi. Untuk tahun ini peserta luar negeri tidak diadakan karena 2 tahun berturut-turut kena luar negeri. Kita beri kesempatan pelari-pelari lokal dan nasional. Berapa peserta? Sekitar lebih dari 600 lebih. Ya. Meningkat dari tahun sebelumnya? Meningkat, ini ada tambahan, ada 100 lebih. Harapannya Pak tahun depan Pak? Insya Allah tahun depan akan terus kita lakukan, kita laksanakan Volcano tahun 2019, 2020 dan selanjutnya secara rutin biar Gunung Kelud terutama wisata Kabupaten Kediri lebih bisa dikenal di dunia melalui Kediri Dokteran ini.
sebelumnya sudah pernah ikut VRM. Ya, Ini yang kedua. Yang Jadi kedua. tahun 2017 lalu juga ikut. Ikut. Ini yang kedua ini. tahun kemarin menang juga. Enggak, tahun kemarin Memang setiap hari profesinya apa sih, Mbak? saya ibu rumah tangga aja. Rumah tangga. Cuma sering berolahraga Ya, gitu. sering olahraga, mulai dari sepeda, lari, aerobik gitu aja. Memang hobi untuk lari. Hobi, iya, hobi sekitar 2 tahun ini sih. Untuk rencana ke depan, Mbak, mau ikut terus untuk Kalau masih diberi kesempatan, insya Allah ikut terus. kalau kejuaraan sebelumnya sudah pernah. Sudah sering ikut event, cuma untuk podiumnya sih baru kali ini.